Parlamentu Nasionál husu governu atu apoia servisu kompañia Caltex ne'ebé halo resiklajen ba lixu non-orgániku iha kapitál Dili. Segunda-feira semana ne'e, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Virgílio Pereira hateten, governu liuhusi ministériu relevante presiza toma atensaun ba lixu non-orgániku ne'ebé iha, tenke akumula hamutuk, nune'e kompañia seluk bele halo resiklajen. Atu halo lixu resiklajen ne'e, lixu ne'e bele sai ba fali buat ne'ebé maka liga ho konstrusaun. Ne'ebé sira-nia fatin ida, beduku ne'ebá. Sira harii kedas iha nia laran ba. Maibé sira husu ba governu para oinsá governu bele haree fatin ne'ebé maka iha parte Tibar nian, sira mós haree rai ne'ebá para husu haree to'ok ba kompañia ne'e. No mós, deputada, iha momentu kala se la sala, semana foun ida liubá ne'e foti mós kestaun kona-ba lixu sunu iha Tibar. Ne'ebé oinsá governu tenke haree ona oinsá modelu lixu ne'e para labele sunu. I fó ba ita-nia setór privadu sira para atu halo investe fila fali lixu ne'e bele resiklajen fali lixu sira-ne'e bele sai fali hanesan capstone ba paving ne'ebé maka iha ba ho, pati ba konstrusaun. Ne'ebé ha'u-nia intervensaun. Nune'e mós Deputadu Ricardo Baptista hato'o agradesimentu ba kompañia Caltex nia servisu, no husu ba governu atu loke dalan ba kompañia refere, nune'e bele kria servisu ba joven sira. Segunda saida maka hato'o husi Deputadu Virgílio sobre ba lixu ne'ebé mak iha Dili. I mós kompañia Caltex ne'ebé mak halo nia servisu iha halo resiklajen ba liuliu ba lixu anorgániku sira. Ne'ebé maka agora daudaun nia took halo, i halo tiha ona resiklajen i ohin ba nia fa'an tiha ona ba iha, inklui mós ba to'o iha Austrália. Ohin ne'e husu ba governu agora daudaun bele haree took ida-ne'e sai nu'udar ezemplu ida atu nune'e esperiénsia ida atu nune'e bele fó dalan liu ba kompañia refere para bele nune'e atu bele rezolve tiha lixu anorgániku sira. Hanesan lixu plástiku sira ne'ebé mak ita labele ida bisa teru rai. Sira-ne'e bele liuhusi sira-nia atividade ne'e bele hamenus tiha lixu ne'ebé mak iha Dili to'o agora ita labele rezolve. Segundu mai ha'u hakarak fó hanoin hela ba governu. Antes ne'e, deputadu sira levanta ona problema lixu ne'e iha plenária hodi husu governu, liuliu ministériu relevante, atu muda tiha lixeira Tibar ba fatin seluk, tanba lixu iha fatin refere fó ameasa ba komunidade nia saúde, liuliu ahi-suar no lixu ne'ebé iha dodok no iis loos. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.